Kitatu nineo, kitatu nineo meima, kitatu nineo meima. Anana nene magere, anana nene magere, anana nene magere Nixon weriep kaptutuny. Lekayam kokongo, ikotwonen ak boss, ako soja iloti. Well, signboard ngarie, ako Devi Blues. Wala na miten studio, wala na miten studio. Inyone aking'ololu. Kokolal chomwoe tuebatobatirono aking'olon kelenchon ati my cousin. How comes? Kerwecho pasawe silirono akot bomuru pitikita wonangoke saiti. Kilenchon iwa kasin neming'in, kilenchon iwa kasin neming'in. Ayani iman lakini roho mbili, kiayani iman lakini roho mbili. Lole moyo kilorori sabatani original. Katore suna suna, tienikab kisasa. Mameta sula sulila, tienikab kisasa. Addicted sula sulila. Weri kiplangatarab ng'etich ikotwon chelule moi konamot Metusela. Weri chakitilo 254 sula sulila. Selekta konam kilemo. Mameta sula sulila, sula sulila. Butanda kyoitere. Mameta sula sulila, sula sulila. Felista bore mista. Ilaje sula sulila, sula sulila. Jeja ni musupa. Tore sula sulila, sula sulila. Ikenine mama Tony, yani Flosi. Amache Sulila nei ko kine amun na kainutik che nan omwa koususe kole puchu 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 kobunu chona sula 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 kobunu na chona kainutik onemunen ano sikai. Kele sula sulila is a real thing eh. Kele mi asinye ngoroik chekokotrenden siku hizi mi trosaisiek chekokotrenden kokechop ot ibakechop cheketisiek ra che sula sulila. Ako kainenyin noton inei anan koitounye. Ikere non ko research nekiai niyai research en tuguk alak iyai abroad inyoru ko terter non kou kainetab Kipsigis ngunon neboisien biik en emet age. So kor kokikibure akot Duan akot Metusela. Kor kobit kityo kainani amun kikyai research kele to ngorioni kererat kokuren akine biik en olimbo Nigeria. Kenyoru kokure Sula. So koyai kechopochop kityo kainanoto tor koik tiendo ak ketesenda kounoto. So komong tiendo kainet sula sulila ng'alek kochoton any. Basi Rhino Kaboom. Kainet Kaboom, Rhino Kaboom ak Rhino nono kobun ano? Kainet Rhino Kaboom ko abo olimbo Londiani olekikuren Kipsichek. Ko olekibun kainet Rhino. Ko Kaboom ko so kiwelel kityo kwo Kiingereza. Kechute kwo Ingilisi. Rhino Kipsichek. So koek inai Rhino iwal koik kityo Kipsirichek. Komong kainanono. Aya ko kitu konyokonyo Kaboom. Kaboom ko is a part of sight. Kenyo sight. Kele kichesanwon akinye netai radio koron akere ale pa Kaboom. Kaboom. Ya kabisa. Akose kole bwonundab tienwogik anan kolenji kochop boom. Une kamas korong yon otou. Okay, itou en kenyit ainon? Itou tienwogik kiatou after my form 4, kinai form 4 2015. Ukele 2016 ine olombo January, ngele koso January okiya kasit momi rabisiek. I think kiatou tienwogik March of 2016. 2016. Yeah. So sukul ko kiteker ne sukul kora. So kiiker class, kiweke saa nane kidogo. Aya, en akoi form 4 anan akitaitestai. Kawe mpaka form 4, that was 2015. Ko kinanam tiendo akere ale maybe I can just invest in song anan acheng'e rabisiek chemuch ko endeleza school. Mi tiendo nemwoe netos imwa ile Kaboom ngunon ile Wande nyango ne kialda kabisa. Anan ole kiang'eten ine ko yu. Kicham komwoe let Kenene kolenchon in tienyon kibo in kilenen kibo mi tiendo age ne Kirindoi. Kirindoi kole king'etan chenyi kele Kirindoi lakini nikinyokong'eta saiti ko Samanda. To tiendo neking'etan olebo ane ko tiendo nebo Team Rhino ak tiendo nebo Teria. Yeah. Those are the songs chekiyai ne kenai kele Rhino ko ng'o ako une. Because that was the song kino releaseni tiendo Teria ko kereleaseni Chamgei. The other time yukikonyo Chamgei. So ko kereleaseni ni which kianaake bet kong'eten yoto konam anaake ako tiendo nekichame ko Teria. Akonyo ngunoton inyotien Daisy akonyo ak tienwogik chon alak. Rhino Kaboom. Konaiten biik kityo kainet Rhino Kaboom. Lakini yan kakiba nei ndakatalin kwane chon en barabara olen toa ID. Unaitwa nani nyanya yako anaitwa nani? Kotor ileni kikurenin ng'o? Kainutik kekurenon Kipkirui Arap Rono Hammond. Hammond Arap Rono. Kanya simwoe kaa amun bunu kapng'o ano angen Kericho lakini sait age akose ale miten in Ravine Baringo sana sana. Lakini kambokot Rhino kora kapng'o. Kaa olinyon ko Kapcheplanga around Kipsirchet village ami kwenet yoton yon. Kaa olinyon kekuren Kapsois. Kapsois. So yan kabwa biik anee ko Kapsois. Akere kiketach kwane kikebwa anee kiketach mashabik The other time sikai atach fans ko ki mashabik icheket chekipangan. Akole komi tienito nekechome ako kikose takinai olinywan ako takiba akoi olinywan ko Rhino. So kingemwoun kunoton ako kianyoru ane ot en Facebook kakediscussen ak kemwa so koyach nikachip in. Achutyi akas kit nekamwa biik ak kelenchon topangankei kouni ak kouni ak ketaitoe. So kiyach ataitoe kabisa kiataitoe chechang en gaa Kapcheplanga. So kowir kiy en yon kotokokonin kiy itoretengei kidogo. Okay, Rhino. Ko nikemwoe meng'et kora en Eldama Ravine ko kiameny Eldama Ravine juu ya kazi. Kingo katestai en music ak aker ale nyolu upgraden my music kibur ak Edwan. So kingibur ak Edwan aker ale matin aloit keba Londian ak kewekse it's a great distance. So koyach ameng'is komie. So asteben Eldama Ravine so kikazi ami Eldama Ravine ko kawendi Londian. Kasit ko tiendo kityo ana mara kasit ine ko tiendo kityo. Ana mara konome rungut wir sait age. Ana ko kit age. Okay. Tiendo kityo. Kemiten Eldama Ravine so koleon Edu abur en Eldama Ravine ko kimoche sikuwon koeku centralized ako kora sikobit sikeityin tienik alak koleon sikeityin tienik alak ak kesich ole toretitoi tienik choton. Mi biik chemongen kole Edu ko ng'o? Edu ko my producer kikuren Edwan Edu Taps. Kiyoe tugul en Trace Production. Sait age nan akot ibire piano anan ko nee anan anything netos iyai. Tamine class but mi tuguk chemuch ayai tam koneton yan mi off kidogo anan ko yan kakong'et ko kikoneton some recordings. Okay. Rhino Kaboom mwenyewe nebo studio nebo Chamgei FM ako kitinye inendet en raini. Trisa ko trisa ne ko trisa ne rahisi mara akot ko kwondo noton. Acha. U kele alelen kityo creativity nenyun. So amuche acreaten tiendo nebo chomyet. Ingele en lekimi Kipro, ngele secular chebo kolenjin komomi kit age nekiyoe 90% ko chomyet. So mekose tienik chechang kole mami machang chetienen tuguk alak angandan ang'ulng'ulan anyone chomyet kidogo awe tuguk alak. Ko kit ne major ko chomyet. So ye createn something like that koyoe koenjoyeni chito akine because this generation we are. Ako most of the people nguni ko vijana chekose tienwogik. Rhino ko kikokeso anan single and searching. Ane ko kirokese ak atinye lakwet agenge kikuren Ramsey Kiprotich. Ramsey. Nataka korikyi Rhino. Oh, rahisi yangu Rhino Junior no. Rhino Junior. So omiten in your family. Ami family amenye Eldama Ravine. My wife Masirono. Mi ng'oliot nekikayaak kasarta age angen ale kirotarate chon kirokatkei kiro handshake kikwek handshake lakini mwowech ine kole kikowendito ano ng'oliondonoton en ng'alekab Total ak in Ong'usakuskei ak in werto Sweet Star. Ng'alekab Total ko ki an issue a song. Matito nangelen ine makiblameni chi but manyolu kolugui njiriot neo nekiten. So ane u kele ane kikiluguan buch motinye powers. Ane kotonome ako toming'in. So ko kiyach en yoton kuhojiwa moja mbili lakini kiit is Kibe choton. Kibe ng'alechoton. Tienik chechang chebo Kalenjin mongen kot otinye kibagenge bwana. Nan keker ko uni ka sana sana amun en kunitet ne ko kotok kora ne kele number one en ole kokekerte ko number one in tienik chebo Kalenjin en panganetab shows tienwogik en abo kora weekend ko lazima komiten kit netesetai en uyan. Unlike mara komoswek chun alak ko mongen kot otinye kibagenge noton anan miten mara mission en kot kebur anum komonyolu komi anum. Ko kose werto age kamatomi anum. Mongen kot komi kion anan kit neuon mara kirotabange grupit fulani grupitab Rhino komi mara komi anum mara grupitab Rhino ko Samanda ak ng'o mara grupitab Sweet Star ko mara ko ng'o mara grupit So Kipro ngeba to some extent komi biik che kikogrupenke. So komi biik che try kowaken ak tienik chemengech. Inamwa kouni ko ndesibi ot posters nguni chemi yes we are Kalenjins and we are all one. Lakini ndesibi nguni posters komenyoru poster nekokinde tienindet neo ak tienindet neming'in. It's only either that kakinde tienindet kondegee tienik yani namun kuregee kongen kole you are much superior. Makurin Kipro koi tienindet neming'in. Namun imuch alen makurin sinye ainye. Obuch monyolu kit neu nono. Nyolu king'olgee tienik. At the same time ko ngokurin tienindet neming'in ak kolechin akurin Sang'omons cheten kole koimuch iyes. Yes. Komotoreti biik matakotoreti. Mara katinye launch Rhino ikur ano komache kikogrupengee ne biik. Melen ot nguni keyoe nekeyoe ko kasit komoe chito rabinik melen kele moche kotokotoret tienindet moche rabisiek. Ara ngunon kot koteb tienindet mara 40,000 ako inye Rhino kakekilotige en yon kotokor silenen kityo ara Yoche irelaxen kityo amun inemunen ano. Ako yebur kora konyolu kotien ko imuch koluchin. Ko koron kobit boriet subui. Koron koik total party. Okay, Rhino Kaboom mwenyewe kole bo studio. Tuguk somok chongen tuguk somok chongen ane ateptang'ung iman Teresa ateptang'ung iman Teresa kiachamin amawesteni kiachamin amawesteni kiachamin iman Teresa kiachamin iman Teresa Matiwachan iman Teresa Okay, so kimwa ng'alek en yono chetinye ak chomyet. Ngele ng'alek ngele kabesanen ng'alek ine che sana sana komiten en chomyet ako tuguk chono che passing through youth neu ane. Yeah. Ot ane ngotomo akese kiachome tiendo neu non asiuon kosifunen tuguk alak akostoen stress. Stressisiek chekistoge. Ngele mi chito sine ngokas kunon nguni kotomo ot kokeso melen kele kityeni ndamun anan kityenjini chamanosiek kyok alak anan ne It's only that now kikoik kasinyon kokatyenji chito age kokatilchi shortcut mi chito netindoi akine Teresa en mahali so kokatilchi shortcut kor kolen kanai Rhino kabisa kanai en yon any. Yeah. Okay, mi masikoteb chito nguno kole video bwana kikolilo angen ale swali netebe biik konoton any ako angen ale video ngunon nekonye biik sana sana videoinik nguno mako audio ako zaidi. Ane ko kiramejaranen audios just because motinye powers chomoche ayaen video. So lakini nguni ko at least ko koranyo so korayai videos chechuk ako kwabongan olonche mi chito aenge netam kemiten tuan kabisa netam kotoreton kuren Afande Ben. Ko kale sikobongonwon ng'alekab launch. Oh, nebo video any Nebo video nono. Nebo video nono. Kereleasen video. So nguni en iwendi ireleaseni video nebo aino? Areleaseni video nebo Meima Terian, areleaseni nebo Daisy ak age nelelen Leoma. So Sula Sula la koto kolete Sula Sula la kinyoe ak birthday ak kuyot number 8. Yeah. So Kakas koya kilasit ko ki birthday nono. Mara ko kitinye birthday ama ingen kiatyemi tienon yes kinenyun amuche akas acham kokamoche birthday. At the same time ko special dedication. Ngomi chito netindoi birthday komuch kobaibaitengei. That's why kamwaun alenjin makityenen tienwogik kityo chebo chomiet. Mi tuguk alak chemi background nenywanet chenyolu kefacen chetinye sobonwekyok kora. Cheboiboitengei chito kole katinye any birthday koto ngotiendo any komomoe sikedownloaden tienwogik from abroad ako kimi biikab kutit ketien tiendo nekose chitugul en gaa ak keyaen birthday. En madam neng'ung mara kiotuitosi kokoritien anan kiotuitosi imoche itien anan kiotuitosi imi tiendo kwenet. Ongen ile kikamwa let chelele kole kinyortoni ile kibore kikamwaita kikamwa uon kimoche komwa kole kabore kingen ane kole kiotienindet. So ile mongen mara kongen akongen ale yon tieni chito ko chito netieni kerkei ak presenters kora ko chitugul komoche kokatin chang ng'alek. My wife ko kikituye atieni ak kikituye sikoto kiatinye some interviews en Nairobi. Yeah, mongen ngot kichamgei anan kiano. Kobirin ine kityo simoit lakini ananijua akongen kao kitinye nambanyin kobirwon akolenchon ami Nairobi akomi kibarua kole so keng'alal en yoto ana konamen yoto. It was 2016 mwisho yeah 2017 so konam na hiyo uaminifu ikaanza akakera ale tot kemengishe tuan anaweza nisaidia. So ki chito nenomon neut makere ngutieni kole kele biik chechang kolelen mama tienindet kabisa mama ngemwa tienindet kiywei kabisa lakini inendet ko kileon ot ndetienindet koleon yan kachamin ko karacham ako kiokochi akane principle chechuk akolenchi ouni ak kouni so yon kakotach leon ine lami tiendo so ki immediately kotoreton kitoreton immediately yani from background ng'weny yuno ak inaman kityo tuwan kunoton na tukasaidiana ako kiaker ale there is great change yon itinye chito kwondo. Akobo maana nea. Mwochi ane alak any the importance of kwondo amu mara komi chito neiywei kole lakini nyokoteran kabisa katata aboiboitu kokakobirwon simoit kolian. It's only that inyendet mwanaume kujipanga ndamun okot ane nomondoi en konyun alelen kawe kasit ngile sowendi kidogo kasit naenda kuwatafutia chakula so amwachini aleini awendi ole kile ako awendi kouni ak kouni so it's only me nijipange na najua naenda vipi na nitafanya au boyoe ne en yuton kotor aweke. Ingen yon i tienindet kora ko kaisich kwondo so nyolu olewendoten kora konyolu itinye iribegei en tuguk chechang. Wan kor konam boret kowiri chupoit en lon kokoboten anan ko kainyekut akinye kokerkeit any ak bichu keboiboite ibokit akinye kowiri chupoit kobune olemi utaumia bure ako nekelelen kenyecheng'wonu ak kecheng ne ak kenyun ak inyeam ak kobarin kora. So kebendi ine kebendi ine ko kasit ak keyai kasinyon ak ketar subui karon ko oleimike ak biikab oloton bye soisere nana lagok. Ak kor niwendi iboikoti lagochu komi sikariat nyolu komi sikariat ileweksei kaa buch ingen lagok kole komi lakwet lakwa yon itite ngoriet agenge koba koboiboikitu akichek konai akine akongen akine kole ngomanda kwandab kotokor koite kaimwa ng'alechon bo boriet amun in tienindet ko tos kimwa kele tokoch nebo kioja. Kitam komi kisomoni en high school kioja jamii amun ile kor kakotoige boriet ikere raini ngunon akine kole kaluchin weri ak koluige nia kalya sitwa anum yani mongen chang konyek konyanisiek mi simoisiek kimi smartphone itienindet lakini karitou boriet en barak yuno ak obirge ak kole karon imi social media kele kobire koyoe which is not good makararan. Yon itienindet konyolu kityo isub steps chekuk ako principles ko chekuk ngele kure meribe chito any kole acha raini nyolu ibur kuni inai ile komemete kome kora nyolu ingen inyendet ile kawe yu ako boyoe ni ak neni ak neni kotor aker ale katwochinen. Raino Kaboom studio nebo Chamgei FM kostoindoni ako in sait nitet ane angen ale imiten standby ako tinye tebutiet anan ko ng'olion agetugul nemoche iteben Raino ko sikobit ibiru simoit 0720 592 474 ak 0734 60 66 08 22 942 taunen ng'alek Chamgei FM en Twitter Chamgei FM 1 Twitter DJ Kipro 1 kora en yoton yon kobit keng'alal tugul boto Raino Kaboom mwenyewe. Kakirongyo beek chechang kochobwon kora keki. Ochobwon kora keki nekakisir kora kainet. Leo chama siri siri. Secret love. Leo chama siri siri. Suzy, yani tukuk che secret. We optione, kick it now. Nilijua unanipenda tu. We Metusela. Kaisai kebe bashe. Kaisai kebe bashe. Kakilai suchelela kimia felitisa. Felitisa. Kaisai kebe bashe. Kaisai kebe bashe. Kakilai suchelela kimia felitisa. Na ile miten kinywaji. Na ile miten kinywaji. Cheu Jameson ak Selekas. Moja moja agoi morning. Mpaka chi. Moja moja agoi morning. Birthday nebo chitugul kityo bas ko lazima nana ketien noton no. Lazima Oh, yon yes. tindo chito birthday ne ko tiendo neboiboitengei ko non. Raina kabome le studio akagere chom ne kama ko sele ko sija sele ko tuwa chichom bwana DJ Kipro miten kibagenge sana sana. Kipkuri meko nebo Kibongwa che mase. Salimia Raino, swali yangu kama naweza kusaidia 1000 naweza saidia kurekodi wimbo ngapi? Raino hiyo ni namba naweza saidia yeye niweke ya birthday. Amache kole kobit kotoret 1000 unikole amache awirchi 1000 samne ama ngole tugul kakamwa Raino kole tomo kimitu akose ale takitoreton so amang'u ale toro konek namba nenyinet en chito nekose kole tawir bwana iwirchi Raino ke boosten Raino. Okay, sawa sawa. Chitab chema nangenam simoisiek alak kora. Chamge. Nemie. Nemie baba. No, kirunen en reti kono Joseph Langat en Cheruiyot area. Yes, Joseph arap Langat. Nemie Raino. Missing bwana. Amne muguleldab kolenyin bwana. Kongoi. Kote Raino otesetai inye Rono. Tos onyorunen kelchin chumi chebo? Okay, sawa. Tieni kora cheuchu kora yani mi tienik chekose cheechen ako tom ngunon yon kakoet akine kotot kosas chi. Nam tieniondo sikoberurun kamuktaindet ak ketoretin akinye bwana. Tatun iku chito akinye nekakesobe. Kongoi. Asante sana. Kongoi missing Josephat Langat en Cheleget areas. Okay, kale en chumi memories any ngunon oboren o. Makiboren, boren biik alak lakini ole kiboren ko ndamun yon iming'in kora asinye sikesupply tienwogik koit Narok koit ano ko kabun memory kora ko at least inaweza kuwa inakusaidia ndamun matot ndakiatinye tiendo ane lakini ko motoreti video inei sana sana ngot inyoru video any en memory cards ndo mae lakini nguni ngeba in terms of audio kotoreti kora tienik chemengechen ndamun yoche kesupploenchingei amae tiendab ndamun sait age tugul kobore chito amae tiendab Raino ilelen amae tiendab ng'o tienindet age tugul Mokondo amae tiendab Bruno Kechwa so koyoche kesupply kosupply imuch kobur en memory card ko ngokas chito komoe kamach kopiken message inoto at the same time kocheng nambaing'ung komuch kotoret. Okay. Okay, na sigenam biik chemiten conference kora. Hello, chamgei. Achamegei. Ngele ke nguni kositen chebo ngele keteben inye chebo festival. Ai nyo kositen chebo koskolo. Kidogo yai ngele yai kaira keteben kimung kibai ngiro festival. Raino huyu mwenyewe chebo koskolo. So ini hatua naye kwenye hii Raino. Kudana tena na hapo maana kwa na tere tieni wale ipo kerto na kwa kwa hiyo ngetu mwenye ndio na kile chebo koskolo. Okay. Mwanga tatebe kole ngele tieni chebo gospel. Katebe kole ngele nangotien chito kotatun ko gospel komi tienwogik chekibakach. Komuch komwoe ng'alekab piracy. Imuch kotestai kora takialda tienwogik chu kiche anan konyo koremixen biik alak koyochi yani koyai remix nebo tienwogik choton. So tiengei ole kikemanagendege en secular ak ole ibemanagендеige en ngoto kiibakach ko kiibakach is akinye. So anan ngoto kikemanagen tugul productions chekuk tugul ile takobure chukichu kabisa ndamun because of the legacy nekikemete en yoton iweksei komuch irib tienwogik choton. Yeah. Okay. Hello, Chamgei FM, hello. Hey, wait. Chamgei bwana. Kelibat. Aha. Aha. Ilya. Kongoi. Asante sana. Olon koyai kolabo, ak chito. Akose kolabo nebo Rhino ak Mogondo. Kikiyai ak Mogondo. So ikere ng'alek ikere yon i tienindet neo, you are trying to nurture the talents chemengechen. So komamele itei okonon chotinye anan konon any siling chekile sikyai collabo. Ane collaborations chechuk chekyai ak biik ko after collabo ko chito negen it's only you. Ot ane kingeyai collabo ak Mogondo kolang si en karit aweka. Komelen is kele kialei konon. Kikimong'u sa kole yon Mogondo ndamun kaketuye ra Kericho. Kikituye melen kikituye ak kesir tienoto sait noto. Ndamun kilyan Mogondo inye koui sikenyorun Rhino. Kilyanan alenchi no problem. So kitobote. Ngesir sakebe niton maloi. Amang'u kitindo rabinik cheliponen production. Kebe kotor kekonech nafas kesir tiendanyon ak ketyen kounoto ak Mogondo Shasters. So kingetwo ak Mogondo koleon kityo Rhino ara inalang si en karit iweken akoi oldab marafiki sikotwon ikotwon bichon tugul. So mokiyookse yeyach chito koboru kole ngele yeyach menoe tienindonoto ra nyokowiri karon kwo tatun irire inyendet. Kongoi missing akere bling bling en olimbo Bomet stage kale DJ Kipro ko amune kale I'm watching you guys live. Ikatwon Rhino Kaboom katoka mbali na bado ataenda mbali sana. Okay, bling bling noton en live en Facebook. Kelvin kale kongoi missing fire locked in 97.7 Sisibo Kibet en route noton. Ak Masi Kate en Nakuru na watch live salimia Rhino kabisa. Asante sana chon ako chekamuch aker nguni mara ko kakosir biik alak olekano chechang nea lakini kimuchi kesoman aeng somok yon baadaye. Hello, Chamgei FM. Matinye kabisa. Bye bye bwana atoche. Kongoi. Yes. Sula anan. Kabate. Kongoi. Kongoi missing, asante sana. Asante sana, well done. Okay, nangeswen in conference, biik chemiten en conference, ketaunen in were kana. Akere atinye sungumut. Yes, sungumut. Ak tekse chito seremala. Sing'ut en lebatit. Oh, pole. Lasike chito age bas ko sawa. En Velvel ak Chamgei FM katuan DJ Wanaboy ak Raino DJ. Kipsang Keno nebo Kapchinja Leseru Uasin Gishu County. Netai apongezani Raino en tienwogikyik amache ateben kora tos kikoit pole mata. Ako nguni ko somok Ko three albums. Che kora video kwa kenge kora kabaran one so ama kabaran the second volume ak non koneru. Ko kemwa ile imoche imong'u oeng sabarit agenge. Amae kosubkei. Ako launch. Just alauncheni ande album 2 kora akonamen yoto kasit. Okay, so yetwe kabumbuana kole bwana launch bas oker ole koitite. In kwandap Cherotich. Chamgei akot kwandap Cherotich. Oh, kele kalyan olon makasakse komie? Okay. Tagu miten. Yan kokur Shabik Day imwoun. Olon kalyan kuni tiengei kole kemwoitoen nenyi. Kot kotinye night tienindet. Kotiboichut buch kora ko karitoret iman. Ngele kotoreton anan ngele kotoretet konomunen bii yun kotor iitu yu. Makiyoche tienindet. Kongoi. Sawa sawa sikowolun chekamuch Rhino Superstars. Kongoi mising. Ikere DJ. Kinonome tiendo ko naniwe sole kami tiendo, kami tienik chekikonaak chekokondekee posta ak tuguk cheucho. Yon i tienindet neming'in koron ko nyolu ikoike commitments koron. Tar kele mi levelit neniitu ko kakenai kele Rhino anan anum ni. So ane kinonome kiyoche awo tiendo ak rabisiek. Kiyoche abutkei en area ne. Kiyoche akot ilipan inyendet tiendo. Ane imwoe chon anan kiyoche asionan aam kimyet ine en gaa korong komie samanda. Sikomi mlango ngot keliponi 200 akoite 200. Naenda kuburudika abosome Nepal nebo otien. Kotun next time kele raini komi kosir kichutoten en mulango koron inireki tienichun okomanai. So yon iming'in kitroeni anan icheng tienindet ngo nekebunu ile ane kwan mi arorchigei obwan tuan. Anan ko yon tomo ine koyoche icheng ine 200 ichoben kainet. Kichobe chobonu kiroon asinyen pole pole. Kabwoti ng'olyot nombo in ara yochon akwa shabik neng'ung abwat ale bako shabik ichukan kochang nia. Koliabwa ngunon shabik 30 40 akole shabik nebo raini bwana yote chamwan kurgat achut. Ngele kochutu shabik tugul, kota shabik 500 kochutu kora choro tugul. Ak subui kekergei kora. Koron subui oluchgei ak kwanek chemoe kele. Masikane kwotyin, tugul kwotyin. So toretet yon kokurso tienindet koron konyolu ingen ile ikere poster ak ikere price nekokinde poster. Ma en poster yon ingesir kele entrance ko siling chekile ko kokile shabik koter. Inyendet nan ot komi tamochome tienik alak yan kobwa konyokolelen raino namis ne. En tienik alak matugul chenyone kole kibwone ngotko kakele nyoketoretin okoichob poster koinde ireu tiendo nene kongen kole yae moriatab koron. Si koron akane ko raino awendi yoto komo awotoreti akane kowendi konyo ak inyokotoretin. Mi ng'alechu kobo ng'alekab mashabik day moche ichulchi mashabik alak amun en mara karon kokere kouan kayait amun imagine any mi Shabik Day olimbo Transmara raino imiten olimbo Ravine ako kimoche iwe Transmara any ako chebune kotiwekugei kotiwe so ui kora ndamun ikere Kipro yon awendi for an entertainment nowendi Shabik Day komelen kele awendi abotobo awendi ababaibait bichoton obuch nyolu kokapangange nyolu acheng karit anan ko ngotko ma karit ko abune matatu. Matatu ni kora komomi ole bo entertainendoi biik anegen tam atinye backup atinye dancers sinotyeni komie akose ami komie. So ko gharama nebo bichukan tugul rokoanikan itinye kokerin. So en chito ne shabik koyoche kenegotiaten nyolu konegotiaten ak tienindet ilenchi okay imoche transport chetian iitu ole kile ak koron kora kewekten tuguk cheu chono. So ko koron ilelen ko successful Shabik Day kabisa ko kararan. Kongoi. Kale en Kapkepuru katuan Ben Kapkepuru katuan DJ Kabuma akilenchi kityok koborchigei ng'alekab music industry kabisa. Rori Fortenan Ngong area amiten Daniel Kipro akwanyen kityok kunoton. Asante sana Kipro. Kamingenda as Nakuru heading to Eldoret kibiten ndo mabaadaye. Imagine Matos anaulizia namba za my chamane. Kamwa kole yakateb chito namba chebo kwondang'ung kalio I don't know DJ. Okay. Well done Kapkososio nenye DJ katuan Felo Subende kang'olyot nekibo last. Okay, maybe chenyokonen bwana raino ko mara tomo inei imwa ile mara iloncheni kemwa ile mara very soon. Lakini mara ko biik masire tarikit 10 kokaker ko tarikit 2 3 anan ko tarikit 9. So kotaiwirchini ng'olyot sikobit kobwa nyokotoretin chito nemoche akot kotoret Kabumu nguni komuche akot konyorundo ano. Alafu mara chito nemoche kokatin akot akong'alal saiti chito nemoche advice komuche konyorun. Yes, imuche konyorun. Imuche konyorun en nambaitab simu through WhatsApp, Facebook konyorwan Raino Kabumu. Amun imuche konyorwan kora en nambait 0729 629 647. Yeah. Okay. Kongoi missing. Ng'olyot neletune mara komi biik chekikomuch kotoretin bwana. Ikose tewekyi kongoi. Imuchi imwa kainutikab bichon ak salamu chebo kijana Ramsey anan Ramsey. Ramsey. Angen ale baibai nguni. Boto sigik. Angen ale baibai nguni ak kamenyin. So Kipro nakat my mother Sarah Mutai miten Chesiliot village nebo Kipsirichet. Ak the whole family nebo Kapsois ot Bamong'o Robert Mutai miten Bamong'o nenyun nemi Kericho kikuren Eric Mutai kora yae ng'alekab photography and designs. Ak biik tugul chombo Kapcheplanga Kipsirichet ak Londiani kwa jumla the entire Kericho County. Ak biik chekitoreton cheu ot Afande Bet, Dickson Eroret, Cheriro, Bicherto nekuren Aspen Sniper, Mwalimu Sosiot miten en Ombos, Mike Chemosen Libenda Maramin komiten korko nekuren Eric Mwalimu Sosiot Rama Blackie miten werto nekuren Mbolen miten Eric werto nebo Tacha en Nairobi ne Kapsabet ako miten tuan kuren Eric Rono Passion Giroi Option A miten Young Fashion en Kericho ako mi Ben Bet en Limba Karatina Ben Lawansho mautien kora tienik chetam kemi tugul Benda Maramin kikuren Metusela Gideon among'u ale Metusela ak werto nekikuren Simon Chirchir kibore Captain Boy ak werto nebore Heartstar miten ot Kiprono Kichwa. Those are the artists chekiramentaren chemengechen chetom alenjini okilgei ak koyai music koik kasit ine ak shabik chechang kabisa ngele kebwa oloi kongen shabik chechang kole bokokoter aino lakini amun en kasarta nekakwo missing alenjok kityok fans tugul akotok akochomok apongoni launch nenyun komalo ako atochok tugul ako angen ale omuche otoreton kirotoreton aityo akot atesetai kora achome. Fans tugul chombo Eldama Ravine chomiten stage olono stage nebo Team Line wapi stage nebo Nakuru fans chechuk chondo kabisa sotore amoche awekyi kongoi Edward nebo Trace Production kikotoreton ako tesetai kotoreton kabisa alenjini kongoi ak kwondanyin Jenny alenjini kongoi kabisa en toretet nekirotoreton chitugul nekiritoreton ako kautyen ko sinyoiwon kat amun en saisiek nebuch achomin ko a Raino. Kongoi. Kongoi missing. Raino Kabuma mwenyewe ni studio nebo Chamgei FM 101.9 en koskoleng'utab rani bwana maisubit ketach en kasarta age kora en launch neng'ung ko ketoretigei tugul pamoja. Kongoi. Asante sana Raino notok en studio nebo Chamgei FM komalo kenyoru logoiwekab emet en koindo sikobit otestai ak kechose ak kerichek en saisiek chebo ropta. Kitatunineo, kitatunineo, kitatunineo meima, kitatunineo meima. Anana nene magere, anana nene magere.